kumanya Gusii umutereneri w'ekiombe kia Juda Africa Bernard Nyamwaro bereka wesokia na kwamamatia waziri w'ekisemi Waziri Machogu ase ukorikari uko ryokugania ogochamo ko mugavana we county ya Kisii Arati na boigo ombochumbe o South Mugrango Silvana Osoro irigokora chingwa na chiabene gosansora okungusana na uko kwabere gokoenekiwa gati yabo korengana na Nyamwaro ni gateire na omoroberio omwikiranu tobwatire asokorikari ukerio asa mweberega kumwegerera Arati nego gosino musimamo yebo batana ereta gochewe sokia asogokora chingwana na Osoro. Igongo nyulio musikema jogunga, you are beyond that age. Yo korengere ligo na nigo bwanrete gubwatia a procedure ne protocol. No anyeno mo bishop oyo watebirenga abarayi ba Gusii bonsi abana siasa amona abarayi ba kerengencho amona abeji kanisa ngabachamo bache obabekamo baraye asokoleta omorembe Gusii igonkumeti nga CS Machogu mbono kwenyoire ngo morembe toyo Gusii na ndonye kwenyoire ngo morembe toyo Gusii igoro nari kwenyorete nga erinde goikera omugavana Kisii igokurikari ruo beke social media ayetumanyeti nga omugavana nomo nere oromonogeria saba Gusii asebono na so igotogo dismiss intwe muna abaegereria boboronge bwa bantu korwa orosagia rwa Juda Africa otokogikeria gekorekyo yakoreka ritangani bugirango amasasi akorutwa keorera abantu bakogenda ase mekutano yabarayi bande bachigosaria igotokogikeria sana na ngokoborio mosike Machogu nga ase miaka kwabeira asoborai na anda ase miaka kwamenyire obwate amasikania manene omugavana buna kanete nga tari gochicha ase omoroberio yo kwabangire na inche nkobwatisi omugavana Kisii nga negwenerete arangerie gosarangeriwe ase omokutano bene nomosike Machogu arangerie amona abarayi bande babange moroberio